NPM er pakkastjóri sem fylgir með Node.js og er notað til að halda utan um pakka af forritum sem eru skrifuð í JavaScript og gefin út í gegnum NPM. NPM leifur okkur líka setja upp í gegnum þessi tól sem eru gefin út, þarna alls konar tól sem eru skrifuð með JavaScript og þetta fylgir sér allt með Node.js. Þetta byrjaði sem hliðarverkefni þegar að Node.js var að slíta barskónum en hafði óvart töluvert mikil áhráð að hvernig einingarnar virka í Node.js og núna er þess að NPM bæði open source tól sem að leiði er í raun að byrta pakkana þína og gefa það út en er líka fyrirtæki sem býður upp á að gera þetta sagt, á lokuðu svæði en árið 2020 keypti GitHub NPM en árið 2018 hafði Microsoft keypt GitHub þannig að í dag á Microsoft NPM. Þetta þýðir enn að stærsti staðurinn fyrir pakka í Node.js samfélaginu er í eigu einka aðila og einn af þeim stærstu þannig að það er svona ákveðin hætta við það að nota NPM. En pakkastjórar almennt sjáum að sjálfvirkni væða uppsetningu stillingar og að fjarlæga hugbúnað úr verkefnum eða bara úr stýrikerfum og alls konar og losa okkur við það að þurfa að finnast á internetinu eða einhverju stað hugbúnaðinn, hvernig við höfum að sækja hann, downloadunum, setja hann upp fyrir stýrikerfið okkar, keyra síðan eitthvað uppsetningaforrit og stilla eitthvað til og síðan loksins að geta keyrt forritið. Þá er það yfirleitt þannig að við getum keyrt eina skipun sem að sækir fyrir okkur, setur upp og gerir forritið aðgengilegt. Annar kostur við það að nota pakkastjóra eins og NPM er að við getum vista nákvæmlega hvaða útgáfu af verkefninu við erum að nota svo aðri getur sótt á og þá sótt nákvæmlega sömu útgáfu á viðgerðum. Og þannig út eru hellingur af NPM módulum eða pakkum sem geta einfaldið okkar lífið og við sérst, sækjum þá og tilgrunum þannig að forritið okkar þarfnist þessa pakka og verkefnið okkar. Þetta er sérst, skilgreina dependency í verkefninu okkar og út af því að þessi pakkar er allir skrifaðir í JavaScript líka og nota NPM þá hafa þeir sín dependency sem því er að við endum með einhvers konar dependency tree og okkar dependency eru vistu í pakka.json en það er þess að JSON skrá sem skilgreinir alls konar varandi verkefnið okkar ekki bara bara þessa pakka sem við erum að nota heldur líka hvernig við keyrum produktið okkar hugsanleikur, stillingar að því hvað stillingar fyrir ákveðin tól og þess aftar. Og einnig, ef við ætlum að gefa út pakkan, þá skilgreinum við í pakkastation lýsigögn eða metadata um verkefnið okkar. Þegar við keyrum npm install og svo nafnið af einhverju einingu, þá sækjum við gegnum npm þann pakka og setjum það upp í forritun okkar. Þá byrjar npm á því að athuga hverju nýjasta útgáfa modul, ef einhver, sækir það útgáfu, vistar pakkan og útgáfan í pakkastation, save, vistar keyslu dependency, þar sé að pakka sem við verðum að hafa aðgang að í keyslu umhverfi forritsins okkar. Þetta er til dæmis eins og Express, þar sem við verðum að hafa Express pakkan keyrandi, hann sér að búa til keyslu umhverfi sem að í grunni keyri síðan Express forritið okkar. En save dev er þróunar dependency, eða dev dependency, sem development, sem hjálpa okkur í þróun en þarf ekki keyslu. Og þetta til dæmis getum við verið með ESLit eða test sem að hjálpa okkur annað hvort við að lita eða testa kóðan okkar. Síðan þarf að búa að sækja allar pakkar sem módullinn eða pakkinn þarf og pakkar sem þeir pakka þurfa þá eru allir þeir pakkar geymdir í Node Modules eins útflattir og hægt er þar að segja við höfum ekki pakka með Node Modules sem hefur pakka með Node Modules sem hefur pakka með Node Modules þetta er Node Modules mappan útflött því að hún getur orðið mjög stór og þar að leiðandi geymum við þessa möppu yfirleitt ekki í source control og því að hún hefur marga skrár og getur tekið mikið pláss. En fyrir þessa pakka sem pakkarnir okkar dependa á, þá erum við með package lock sem skilgreinir hérna allt þetta tré og skráir útgáfa af þeim, þannig að ef einhver keyrir npm install og package lock er til, þá er hérna athugaði þá skrá hvaða nákvæmlega útgáfu þetta dependency tré á að vera útfært útfrá. Annars getum við lent í því að einhverjir afleitir pakkar eru uppfærið sem getur alltaf áhrif á okkar hugbúnað.
og þetta getur valdið og mun líklegast eftir því sem maður eyðir meiri tíma í þessu MPM ekosystemi valdi manni einhverjum vandræðum. Og þarlegandi geymum við package lock í source control til að reyna að koma í veg fyrir þetta eins og við getum. En útgáfunúmer í NPM eru fylgja semantic versioning eða semver sem skilgreina á forminu major, minor og patch hver útgáfan er. Það sem major er hakað aðeins sem við gerum breytingar sem breyta API-n okkar, til dæmis breytum nafn og falli, fjarlægjum eitthvað fall, gerum fundamental breytingar á því hvernig eitthvað útreiknað. Og þetta eru þá breaking changes. Minor er hækkað ef við erum að bæta við virkni og breyta fyrirleikandi API. Þetta getur verið að bæta við falli og patch er hækkað ef við lögum villu á þess að breyta fyrirleikandi API. Það er þess að við lögum villu. Hugsanlega samt ekki allar villur því að sumar villur gætu brotið backwards compatibility. Þetta skilgreinum við síðan hvaða útgáfur við leifum í þegar við keyrum NPM installin að því að nota caret fyrir framann þá segjum við leifum allar útgáfur sem ekki hækka ekki fyrsta 0-tölu staf lengst til vinstri þar að segja það hækka ekki major versionuna þannig að ef við erum með caret 1.2.3 þá erum við tilbúin til að fara upp í útgáfu 1.3 en ekki upp í útgáfu 2.0 við getum líka tilgreint nákvæmlega hvaða útgáfu við viljum og oft á tíðum er þetta eitthvað sem við viljum, ef að við viljum í raun og erum tilbúin til þess að fylgjast með og uppfæra sjálf pakkun okkar reglulega en við getum líka skilgjönt fleiri og flóknar reglur og það skilgjönt í NPM dokumentationinu en vegna þess að hugbúnaður er skrifaður fólki og fólk gerir mistök, þá að leifa þessar uppfærslur sjálfvirt getur brotið forðun okkar þó það sé bara uppfærsla á minor útgáfu eða jafnvel bara patch útgáfu af því að það er að treysta á það að fólk hafi í raun framkvæmt allar þær prófanir á öllum þeim edge case-um og hugsanlegum samverkandi áhrifum mismunandi pakka sem að ofta tíðum er bara eitthvað sem aðeins við getum gert þannig að þá er í raun ef að við viljum vera mjög örugg að skilgreina nákvæmar útgáfur og uppfæra meðvitað sjálf og keyra próf á öllu því sem við vorum að uppfæra og að nota logskrá. En ef að við erum með Package Station, þá getum við auk þess skilgreint það í hvaða útgáfu af Node og jafnvel NPM við viljum að forritið okkar keyri og þá getum við nota Engines lykilinn í Package Station skránni en þar getum við sagt að við leifum Node útgáfu sem er frá og með 14 til og ekki með 17, með því að nota stærðin 14, minnum 17 og þá erum við að leifa 14, 15 og 16. En að lokum þá er hægt að nota NPM til þess að gefa út pakka og það er í raun tiltölulega auðvelt. Við þurfum að búa til notandi á NPM, við þurfum að skilgreina lyklana fyrir name og version í pakkastjörnum og við þurfum að keyra NPM publish. Og ef að nafnið er ekki frátekið, þá eru pakkin okkar tilbúin og einhver getur þá sótt hann með því að gera NPM install nafnið á pakkanum okkar. Þannig að þetta, hversu auðvelt það er að gefa út pakka, var einn af stóru ástæða þess að NPM varð svona vinsælt. En Yarn er pakkastjóri sem nýtir þetta NPM umhverfi og þá pakka sem að gefnir eru út og það eru upplýsingar sem skilgreindir eru í pakkastjóri og var í fyrstu búið til þess að vera fljót útgáfa af NPM sem að væri fljótari í að sækja og setja upp pakkana því að NPM var á tímabili mjög hægt. Það Yarn notar sinna eigin lokskrá sem er yarn.lock og í staðan fyrir að vera með NPM install þá verum við yarn add og yarn add df til að sækja pakka. En þetta er ekki hægt að gefa út pakka, þetta er bara read only útgáfa. Og reynir líka að bæta við öðrum leiðum til þess að stilla upp og eiga við projectu okkar til dæmis að setja upp monorepo þar sem við höfum mörg mismunandi forrit keirandi í sömu mappinni í sama repoinu. En ókostir þess að vera að nota NPM og nota þessa pakka sem að nota síðan pakka sjálfur er í raun að þetta eru orðin jafnvel þúsundir verkefna sem við erum að treysta á. Og að einhver þeirra lendi ekki í vandræðum eða lendi í því að einhver geri jafnvel einhver óværu eða
gera eitthvað í pólitískum tilgangi mjög relevant og hefur gerst nokkur sinnum á seinustu árum. Þannig það alltaf varasamt að taka á sig of mörg dependency og það ber alltaf að hugsa það þarf ég virkilega þetta þegar við erum að setja upp ný forrit. Og þetta hefur jafnvel orðið það mikið að fólk farið að almennt setja upp verkefni sem að reyna að hafa sem fæst dependency og Ryan Dahl sem upprunalega bjó til Node.js núna að vinna í öðru umhverfi sem heitir Dino og notar TypeScript og að fatta og skrifa í röst og viljandi ekki að útfæra package.json